遽遽摎所有个材料準備好。 Oh, we need to prepare all the ingredients. 係啦，𫣆來做个好食个客家炒肉。 客家炒肉。 係啊。 Oh, delicious. 鹹香鹹香哦。 鹹香鹹香。 來來來。 OK。 材料準備好。 哦。 所有个材料，𫣆都準備好了。來處理。油。 哦，哦。好香啊！對，聽起來很棒。來。 OK， 啪啪啪。 啊，冰糖先。 哦，OK，放一點。 甜香，甜香。 甜香。 一點點。 哦，一點點。 OK。 可以嗎？ 來了。 哇，很漂亮。 媽媽，𫣆來試食。 好像少了一個ingredient。 係哦。 It's missing some ingredient。 𠊎乜試著，食看起來像有麼个材料無放著。 Something is missing。 哇，啊，媽媽， 哎， 酸呢。 酸呢，辣椒。 辣椒咧。 哦。 哎喲， We forgot these two ingredients。哦，怎麼辦呢？ 糟糕了，再炒一次。 再炒一次，好，好，好。 OK，媽媽。 哇， 鼻鼻看。 好香啊！這次成功了。 材料都準備好了。 All the ingredients are perfect。 對，對，給它再滿一點。 再放一點。 OK，有呢。 哦。 OK，OK，很公式。 OK，這樣要再放一片。OK，two slices。開始。哦。哇。 OK 呢。Yay, ready。哇。 媽媽。有嗎？ It's delicious. 好食。 We need to prepare all the ingredients for tomorrow. 天光日个所有个材料準備好。 對。 OK，OK，OK。 明天才會成功啊。 來來來，𫣆啊吼，遽遽摎所有个材料準備好。 We need to prepare all the ingredients.